bɣiɣ ad kem-id-steqsiɣ ɣef ayɣer ma xeddmen lecɣal-agi di leḥlal, ma xeddmen lecɣal-agi di leḥlal, yecba-d Rebbi yesɛa ara aucun goût. Mais ma txeddmeḍ di leḥram, Mačči ma txeddmeḍ di leḥlal ur yesɛi ara aucun goût. Non, aǧi ad am-d-iniɣ a Amina, d lpartenaire-nni-inem ur d am-nettak ara le goût parce que ɣur-s dayen, belli kkaten ɣur-s as-iqqar dayen tura Amina-yagi uɣeɣ-tt, d tameṭṭut-iw, ad xedmeɣ yes-s acu bɣiɣ, safi ad xedmeɣ, ça veut dire ur mi-ttak ara l'importance. Armi d asmi briɣ i ssneɣ lqima n urgaz. Tfehmeḍ-iyi-d? Wellah lɛaḍim, armi d asmi briɣ i ssneɣ lqima n urgaz. Nekkini asmi briɣ, ad m-d-iniɣ ṣṣeḥ, ufiɣ-d irgazen. Neɣ a tinnat, am ixdem l'amour, ad twayeḍ, ad tawḍeḍ au septième ciel. Nekkini asmi lliɣ akked urgaz, asmi lliɣ akked urgaz ad d-yaweḍ kan ɣur-i, yesneɣ-yas-d, ur yi-d-ttas ni nekk ni rien du tout. Issyu-yi-tt-id iman-is. Jamais rwiɣ. Jamais rwiɣ, jamais, jamais qqiɣ akken bɣiɣ et tout. Argaz-iw aneggaru-yagi yuɣeɣ akkagi, ad m-d-iniɣ ṣṣeḥ, wellah lɛaḍim, jamais qqiɣ akken bɣiɣ. Ur yessin ara même pas la position neɣ lḥaǧa akkagi. Ur yessin ara même pas ad ixdem une position. Mais asmi s-briɣ, ad m-d-iniɣ ṣṣeḥ, ma nniɣ-am-d myuyeɣ-d irgazen, rǧal, rǧal. Tfehmeḍ-iyi-d? Ad kem-qqun, ad kem-idas, ad kem-sfyuyḥen akkelli, ad kem-mecḥen, ad kem-ssalin s igenni, ad kem-ssalin s igenni, u yerna ad ikfu, ad kem-iḥennec akk akkagi, te prend dans ses bras, netta ad yames akk akka d tidi, ad yernu ad kem-id-iḥennec akka, ad tḥasseḍ yes. Ad m-yefk vraiment leḥnana. Tfehmeḍ-iyi-d? Wellah lɛaḍim. Ad tḥasseḍ belli asmi lliɣ l'ex-inu, wagi akkagi, nniɣ-am-d aneggaru-yagi. Asmi lliɣ akked-s, ad iqqu, ad yerr ccemma akkagi, ad ikker, ad yas lqecc-is, ad iruḥ. Aynat-is ur t-issirid ara même pas. Tfehmeḍ-iyi? C'est la vérité, ṣṣeḥ. Ay asmi briɣ, ay asmi briɣ, asmi briɣ, ay ssneɣ acu ma qqaren medden argaz. Ay armi d asmi briɣ. Iɛaceɣ vraiment tirrugza. Iɛaceɣ vraiment, ufiɣ-d argaz a tinat, mi iga, teẓriḍ, annaɣ a Rebbi, ar tura mi d-mmektaɣ, ay yettali lmux-agi, yettali d asawen.